Hello everyone, ang khinarokno kirimungni horror story saikhanarwo so hungke nungbo nini langmani kirimung rokno share khaina musung tongkhe o channel ni bisingte khnari mano tei description tola insta ni id link rwjak tongo nung oro nini langmani story no submit khlai mano. Nomita bini bwsala Alex tai bini bahamjak tai bini bwsajak kusuk khaiui borokni family kaisa borok kwtal nogo selaika o nokno borok je a borok ro paimani o borok bo o nokno dadari phalui klangnani bagui belai dojak tei oboni bagui borok o nokno belai dam kom khe mankha. Nomita a nogo hapkha matrono bo borokni ceiling no srapsa haino lok khe nasigui tongkha bo. Bini omo hai tomung rokno nugui bini family ni borok kisa kirijama hai wngkha haifano tai kisani ulo Nomita taisa hamui thangkha borokni nok kwtal kisa tamjani hai tai bini bahamjak hingkhe o jagao belai arom nangjak yang tongkha. Salsa bo ainani bwskango basaui tongphuru bo nukha bini uklugo masa bwrwi basajak bini khwnai rok haino jaburu buru kirimai sinja haino ungjak tai haino bono mangsi nasigui tongsu bo logi no uklugo nasika abo se aburi a jaga tiskrui Alex ni bihi prai no bo obo haimang nugui mangse tongsu wasu hingke bo cherai chukon sarokno nugu tei a cherai haino urat khe chirkhogu o chirkhokmani no khnaui bini pora khunju phatitui wngthango tei bo o nogo puila sabotong hine saimana bagui bo saitokha tei o nok muruknai kaisa kainui bono photo rwkha a photo o porber kaisani photo buja a family photo o asrai no nukha bo asrai no asung ke nukmani bo o photo no nawui bini no gana gini tongnai rokno sungnani jengkha gana gini ni borok salayo o nok kirima sinja se hinui tei oboni bagui o nokni malik asuk dam kongkhe o nokno phalui khari thangkha kwbungma Laithangjak salo o nogo kaisa family kaisa tonglaimani a family o bihik bwsai tei bini bwsa khoroksa tongmani tei bihik onya chlaba khe hamjagui tonglaimani o kok bwsai saimanui tei oboni bagui bini bwsai bini bihik no belai kirimai sinjakhe bwthari sibkha asrai bini amano bwthajakmani nukha tei bo chisirigui kharkha asrai ni bukhuk muthumna bagui bo bini bwsla no joli titing bwthari sibkha haifano bumani tei asrai ni phola o nogono tongkha bwsai koyek din o nogono tongui tongmani tei haifano bini bihingni phola bono bwthari sibkha tei obo haike no o family kaisa obo haike no thuibaikha salayo o tinjonani phola o nogono tongo hinui tei o nogo tongnai rokno borok bwthari sibaio bo o kok rokno khnaui Alex ni bihik belai